Muamua ona ou faatalofa atu i le susuga faafeagaiga faapea ia faletua, aemaise ai le aofia ma le malumalu motomoto. Ia, e lelei lava le Atua i mea uma. Ia, o le a amata atu se nei foi pito faamatalatala atu ai ia se tala foi po o se mafaufau i le lumanai sa feagai ai foi au ma lou tina. Ia, mai lou tala itiiti ia, sa ita se tamaitiiti ulavale. Ia, loko filemu ae le o le ulavale lea e ana ai ni mea. Ia, ta te ulavale lava ae ia, o lota tina lava, ia, e sasa lava ita, e sasa lava ma aoai ai lava ita ia aua ne i ota leaga ma aua ne i ota oo i le olaga le manuia. Ia, ua alu alu foi, ia, ae le i oo atu lau faamatalaga i le isi mea lea, ia, o lou igoa o Viliamu. O Viliamu John Lee, tusa o au o le lona fa i le auso. Ia, ae toaono matou i le auso. Ia. O le alu alu lou olaga ia 10 loa tausaga, ia ou tuua foi le mafutaga ma lou tina. Ia, ou alu ua manuia foi lou ia malaga. Manuia pepa ua talia mai au e le tuagane o lou tina. Ia, pei o lou tama lea na uma atu i le amune lea na muamua mai, ia o lou tama lena i fafo i Niu Sila. Ia, ae ese ia, ia o lou tama moi lea i i, ia o Pisipisaoa o Tusa. Ia, ou alu alu ou aoga aoga, ia, taumafai ia o lou soifua lava ma maua pea le malosi ma le soifua i ou matua. Ia ua tuai ona oo i le 18 pe 17, 16 tausaga taeao sui se galuega. O le fia faigaluega se i maua se lumanai lelei mo taita foi, ia, aemaise ai foi matua o lo o faatali atu nei i Samoa. Ia, ua alu alu, ia, maua galuega, ia, manuia foi. Fai foi ma sau asiasi mai, ia, toe alu foi i fafo. Ia, ae pau lava o le finagalo o le Atua tagata, ia, e leai se isi e failoto pe i ai se isi e pule i galuega a le Atua tagata, ia, pei lava o le onosai foi ma le toe mafaufau lelei, ia, e atili ai ona toe maua ni manuia o totoe i lenei foi olaga. Ia, faafetai lava mo lou avanoa. Faafetai foi i le auauna faifeau faapea le aofia malumalu. Ia, talofa lava. Muamua ona faafeiloai atu i le susuga i le faafeagaiga faapea le mamalu o le aofia. Ia, o lou igoa o Nicholas, Nicholas Chong Lee. O au lava e matua lava i grandchildren o lou matua. Ia, o si ou tuafafine lea o Joanne, Joanne Alpha Gaze. Ia, a o le a ou taumafai atu e fai ma sui e fai se ma molimau i ma grandma. Ia, ae o le a ou taumafai atu. Ia, a outou silafia, o lou grandma, e oke lava le loomatua. Ae a ou tuputupu ae mai a o matou mafuta i le la vaitaimi i Lotopa, o au, o le matou fale lea vaitaimi ia i le faamuli, o au, Simi, Akonio la e te lou vaai atu ai lava, Saku'u, ia ma le toeaina. O le matou fale lava lea i le la vaitaimi, ou te manatua au a ou laitiiti. O le a le mea laualii ia ou te tamoe lava i le loomatua, sao lava le loomatua, sao lava le loomatua oke, ia akaaka au ia ma maoa ma le loomatua, inu ma apainu ma taumafai e faafiafia le loomatua. E le galo lava ia te au le alofa o le loomatua. E iu lava e oke ae tua atu le oke, o le alofa, o fautuaga uma lava lea e teu loto ia au, ia, Ia na ou tuua le mafutaga i le 2011, a o la ou te aoga i St Joe. O lou matua lava lea na tausia au ma taumafai e totogi lau pili aoga ma toaga ia fautua mai ia te au i sogasoga o le aoga ma taumafai. Ae na ou taumafai lava i la aso, o le uluavale lava o le tama lea o Simi lea ua ala ona oti soo ai foi maua i la aso. Ia aua na ou alu loa tuua le mafutaga ma si ou grandma, ou te vili mai lava i si ou tama, e oso mai lava lau grandma i luga i le telefoni. Nei, o le tala lea lou matua e le gata, sika tupe ua e alu lava ma e lako ai lava galogalo ai au nei. Ae fai mai, leai mama, e i ai se taimi ou toe alu atu ma le mea atoa nei i Amerika. Ia a o lea la ua ou sau lava o lea ua sili atu le mea lea o le a e alu ai grandma. Ia, ae ui ia, ae mama, o lea ua ou sau, ae ua ou misia foi lou leo, ua misia foi savalivali atu i le, tulou, le fale, toe bring up all the memories na ou vaai atu ai ia oe pe a e sau lelei i lalo e asiasi, siaki mau masini i la aso po o momoe pe a. Ia, a o le matou fale foi, e i ai lava le routine a le loomatua masani ona fai po uma lava ae le i momoe, e oo foi i le taeao, e sau lava le loomatua tu faatafa autafa o le famalama ae faapea i totonu po o momoe mau masini. Ae na o le sina migoi lava, Jimmy, Nick, ua lua momoe? Leai grandma. Ia a leai o lena e te le o lua momoe taeao le aoga. Ia, ae o si ou grandma lena, o lou iloaga o le loomatua ia e oti lava e alofa lava. E alofa lava, ia, e le galo ia au mea lelei sa ia faia mo lou olaga. Faapea uma matou fanau, grandchildren uma lava, e tumu lava le loomatua i le alofa ia matou. Ae ui i lea, ia, viia le Alii, Grandma, ia, toe o se taimi, ia, se uma toe, o le a toe taumafai atu e faaauau pea le galuega i lau fanau pe sa e aoaoina mai ia te au. Ae manuia lau malaga Grandma, love you, I love.